No nii, mis siis toimub? Toimub siis väike lasteaia rühmale pisike ellujäämise metsaõppe. Et lähme väiksele matkarajale, teeme paar kilomeetrit ja vaatame, mis me leiame ja mis me teha saame. See on naiste mees! No nii on kõik siin. Kõik teavad, mis siin on, on ja? Jaa! Aga kas see sipelga pesa on ühel pool puud või on ümberringi puud? Ümberringi! Mulle tundub, et on rohkem ühel pool, on ja? On rohkem ühel pool? Teisel pool nagu väga ei ole, on ja? See kuhi on siin pool. Aga millises ilmakaares on sipelga pesa? Kuidas sa saad metsas orienteeruda, kus on põhi, lõuna, ida, lääs? Millises see ilmakaarda teeb sipelgas pesa? Ilma poole, kus ei ole sodi. Sodi või? Ei. Sipelgas teeb pesa lõuna pool, sest see puu külge. Ja miks ta teeb sinna? Sest sipelgas tahab sooja, just, et päike paistaks peale, on ju? Et niimoodi saab ilma kaart määrata siis. Et lõuna pool on alati sipelga pesa, kus päike peale paistab. Ja siit tuleb ilusti päike puude vahelt talle peale ja kui nüüd lõuna kätte jõuab, päike välja tuleb, siis tulevad sipelgad pesast ka välja. Praegu nad on pesas, sellepärast, et sipelgatel ei meeldi külm. Väga üksikud. Väga üksikud on siin, aga enamus on kõik peidus. Aga ma nägin, et üks sipelgad läksid külm. Töökamad sipelgad siin juba toimetavad, aga teised on peidus, sest täna on väga jahe ilm. Sellepärast, et kui puu sureb ära, vajub kõik puu vaik kännu sisse. Ja känd on nii vaiku täis, et lihtsalt ei mädan ära. Näete see orants, mis siit välja tuleb. Ma annan tükikese teile nuusutada ka. Ma saan siit väikse tükikese ära ja lasen ringile. Ja see nüüd... Nuusutada ei pea nuusutama. Seda ei pea sööma, jah. Et üks kõik kui märg metsas on, on see tükk alati kuiv. Sellepärast, et ta on nii vaiku täis, eks ole? Ja sellest saab tule hakata. Ja alati saab tule sellest käima. Nii, võtame siit väikse tüki. Võtate, et silma ei lähe. Ets. Vaadake oksi, jah. Näed, sul on oksad selja taga, eks ole? Et need on väga teravad. Nii. Ma ei saanud tera oksega silma. Ja minu lähedal ärge ka väga jookske vehkige, mul on praegu nuga käes. Nii. Hops. Noh. Võinga. Ja võtke nüüd ja nuusutage seda tükki. On hästi vaigunele. Mis lõhn on, tunnete ütelda? Selle käbi noob. Käbi lõhn või? Käbi selle vaigule. Kuusa käbi lõhn. Ja kuusa käbi lõhn. Rahulikult jälgige oksi, et silma keegi ei lähe. Hästi korraks paneme põlema ja kohe kustutame ära. Kui tuld teeme, siis alati tõmbame niimoodi kõik põleva materjali eemal. On nii, on ju? Et kõik võib ümbert põlema minna muidu. Teeme siia ringi, et me kõik näeme ümber ringi. Telefon helised. Praegu tegime natukene laastu. Mets oli ju märg, eks ole? Meil ei hakka suurt tuld tegema. Vaatame, kas saab nüüd tuld teha. Siis võtame niimoodi selle ja tõmbame siia sätet peale. Noh, see läks täna. Nii kaua, kuni siis see süttib niimoodi. Vaat nii. Nägid. Assa poiss. Ja see põleb väga hästi ja vaatame, üks see musta leegiga ta põleb. Kui me võtame siit nüüd sükse tükki, see läheb nagu musta leegiga põlema, näete. Sest et see on väga, väga vaigune. Puhunud. Ei, no väike puru põles ära, aga neid laaste, kui lõket alustame, teeme siis üksseid suuremaid, nagu see on, näin, natukene rohkem. Jah. Aga kas on ohtlik? Praegusel ajal, nüüd sadas öösel, praegu ei ole väga ohtlik metsas tuld veel teha, aga varsti tuleb tuleohtlik aeg, et tuld tohib teha metsas tuleohtlikul, tähendab tuld metsas tuleohtlikul ajal teha ei tohi. Tuleohtlikul ajal tohib tuld teha ainult tule tegemiseks ette nähtud kohtades, kus siis on grillid või ahjud või lõpne kohad. Aga kui tuli põleb ja keegi läheb ära, siis mets võib põlema minna. Aga mis tegema peab? Tuli ei tohi järel valda. Selle pärast oletame nüüd, et tuli jäi põlema, et mis me siis selle tulega teeme pärast? Kustutame ära just. Vett ei ole sul alati metsas. Kui vett ei ole, siis muld võib olla selline, mis hõõgub. Näiteks see turbasegune muld võib hõõguma jääda. Et mulda ei ole kõige parem panna.
et võib panna liiva peale. Aga kui liiva ei ole, siis ikka katsume vett leida, onju. Ei. Ja no saite natuke näega. Vot, koorite siin oksi, okkad. Milleks te neid koorite? Et tuld teha. Et tuld teha, ja? Saad ilusti. Aga lähme siis nüüd järele. Näita omal käes seda. Näed sa, vaata, niisuguse asja koorisid. Tule, tubli. Näed, tulehakatuse korjamine. Aga kes seal istuvad nüüd siis? Need korjavad pepuga tuld, jah? Korjate või? Tulehakatus. Me võtame natuke kasetohtu kaasa, vaatame pärast, kuidas õige on kasetohtu süüdata. Sul on juba. Tulepulgaga. Võtta näpu teemale. Me leiame sellise püstise puu, mis on kuivanud ja millel koort enam peal ei ole. See on kõige kuivem puu metsas. Ja seest sentrist on ta alati kuiv. Et kui vihm siia peale saab, siis ta voolab mööda külge alla. Ja siit keskelt on puid kuiv, eks ole? Ja niimoodi samamoodi võtame ka lõkke puid. Alati kõik puud, mis me võtame märjal ajal, ka kuival ajal on soovitatav võtta ikkagi püsti seisev puu, millel ei ole koort peal, eks ole? Vaata veel. Näete, siit otsi süraskit. Ei, ta kui ta on, ta on kohe ära. Matsus ei kao kuskile metsa. No, nii. No nii, mis asi see ripub siin puu oksa küljes? Ei ole, vaadake lähemalt. Ämblikuvõrk. Mis asi see on, mis tuust see on? Ämblikuvõrk. Ei ole ämblikuvõrk. See on sammal või? Ei. Ei ole õige, see on samblik. Sammal on see, mis kasvab maa. See samblik on puu otsas, onju. Aga mis sellega teha saab? Lükat. Abed! Abed saab ka teha, aga mida veel teha saab? Lükat. Lükat ei saa, nad on suhteliselt niisked alati. Aga mida sellega teha saab, on see, et kui mitte midagi süüa ei ole jälle metsas, siis võib seda süüa. Kes tahab maitsta seda? Kas me räägime korraga temaga? Anna väike tükike võtke. Anna loomu! Seda nüüd 2 kilo ära süüa päevas. No proovi. Siis jääb elma. Aga see on kasulik siis. Laura, mis maitse on? No mis maitse on, Georg? Nüüd läheb pagusas. On hea või? Kõlbab süüa? Ei kõlba? Kõlbab. Nüüd ei ole hea maitsega. Aga Edward, mis maitse on ütle? Šokolaadi. Šokolaadi maitsega või? Seda raske 2 kilo süüa päevas. Kui sa 2 kilo päevas sööd seda, siis sa ajad ellu. Nii et metsas, kui teil süüa ei ole, siis sööge seda samblikku. On samblik. Jah. No, minge edasi, me tuleme ka. No on kiht või? Jäta luud siia. Eks siin on need nõjad ka käinud? Näete. Nõjad on käinud siin nõidumasse. Ja väga hea. Istuge rahulikult nüüd. Nüüd saate istuda. Te tahate kangesti istuda. Näete, et tõugub? Jaa. No võt. Ja mis üks tükiga edasi saab teha? Vaatame, kas meil on siin kuivanud. Ei noh. Nägid.
Vootsis. Aga lapsed, miks peale puhuma peab? Põlema läheb. Kuidas see aitab põlema minna? Puhuma. Hapnikku peab lõkke saama. Just. Mida on vaja tule süütamiseks? On vaja põlevat materjali, hapnikku ja kuumust, eks ole? See on tule kolmnul. Anja. Kui üks asi nendest kolmest on puudu, siis tuld süüdata ei saa. On nii. Ootni. Ma kartsin, et sa põletad ennast ära. Ma kartsin ka. Et Eesti tingimustes, kui nüüd ei ole seda puuvillast tükki, mida rullida, siis saab ka metsast kuivast puidust tuld süüdata niimoodi, et tikku ei ole, eks ole? Siis on meil vaja kuskilt noaga välja lõigata või murda siukene tükikene puitu, siukene lapi. Kui nuga on kaasas, on väga hea, saame noaga lõigata sellise kohe, eks ole, kui kirves. Kuuletum säärteb. Ja see heli on, noh, see on täiskasvanutele, ma räägin, ma praegu ei hakka peenelt seda tehnikat seletama lastele keeruline, aga nüüd ma teen natukene tugevamalt ja, nüüd läheb kiiremaks. Ja kiiremini, et siis saavutada see sütitamistemperatuur, et see puru läheks õõguma, mis on siis 200 graadi vaja saada, mis meil juba on olemas. Kõrvalt paistab väga lihtne, aga tasub harjutada kodus, sellepärast, et kui päriselt ette jääte kunagi, siis tulevad asjad lihtsamini. Tegelikult polegi nii lihtne. Ligidalt. Ja kui juba tulevad sädemed välja, siis võtab ja ninad eemale, kaugumale. Ja. Mine kaugelt võtta värsket õhku. Jaa, läks. Nägite. Aplaus! Aplaus meile kõigile! Nägid. Ja ongi õugu, Panja. Ja mis sellega nüüd edasi teha, et tuli saada? Mis tuleb kusti kohda sinna? Tuuda! Et seda tuleb lõket saada. Mis te ennem tegite? Tuuda! Aga kuhu te panite seda? Võtate välja ja panete kas kuivade lehtede, kuivade okaste või kuiva heina. Või puidu laastud, on ju. Siis ma võin pärast seda näidata ka. Meil on suhteliselt piiratud aeg, aga kõike ei jõua. Selleks, et kõike näidata teile, läheb päevi võibolla nädalaid. Aga selline on puukoorest nöör. Laske ringi ja katsuge. Ise saab teha metsas. Nii kaua, kuni ma valmistan omale selle asjati metsa. No näita meile puukoorest nöör. Tee lahti, tõmme sirgeks kohe. See on nüüd selline asja, et nüüd tuleb silmata. Näed, vaatame nüüd ligiselt kohe. Puukoorest tehtud nöör. Nii, vaadake. Nii. Nüüd käib siin söögi tegemine ja tegime väiksed tulesüütamisharjutused ka siin. Filmime mitme asjaga, mul vahepeal GoPro laadis, et tuleb siit telefonist ka mõned filmid. Ja. Et lähevad makaroned ja siis küldivad viinerit juurde. Vinkud on juba peal. Et vaikselt lõkke peal teeme, ega meil pole aega siin sütt oodata, jah? No küll, kuule. Pooled on juba valmis. Need on siin natukene vähe, aga... Jaa, võid panna. Aga tahad välja sorteerida siis või? Mis valmis on või? Võib panna mõte. Anname, jah. Kas võib panna kaks mõte? Mina sain jahivaunast need. Need on väga head. Väga head, pehmed, mõnused, hästi tõmbavad tuld ja väga hea, see terav serv on ka sellel kaabitsel. Ja mina tahan, et sa annaksid mulle ka panna. Täitsa soovitan neid. Aga sina Martin pole saanud veel tuld. Ei ole. Võta vatti minu käest, kisu keskel pooleks, et tikku pidi pooleks. Niimoodi, et nagu see karvane pool lahti tuleks, kohe näitan. Lähme vahepeal sööma, kes pole, kes on juba tuld. Tõstas on hea küsimus. Nii, võta nüüd viinerid ka, ma panen sulle. Võtan ise ja ma tõstan sulle siit. Meil ei ole. Siin salatit ja värki. Nii, läks. Meie sööma. Plaustile juurde. Siin käib veel tuleharjutamine.
Nii. Jõunglased tulid suure bussiga kohe, et 20 tükki või 20 oli teid või palju teid oli? Ei mälet. Ei mälet. Aga ma panen need siia pärast teha. Teeme nii, jah. Mine söö vahepeal. Terve pakkanu võidu. Mida tegid õppe? Minu vanaema on teinud mulle kodusse. Maailma parim! Perega looduses väga äge! Mina on kohukes. Kohukes etta on magustoiduks. Iku soetoit on soetoit, mitte näks kotist. Nii, palun. Soetoit oli ka läks? See must asi, söestatud. Nii, sellega saab veel huvitavaid asju teha. See sama materjal läheb ka kivist tulnud sädemest hõõguma, kui meil nüüd hästi läheb. Et võtame selle musta materjali, kraabime natukene siit otsast lahti ja paneme siia kivi serva peale niimoodi, eks ole? Ja siis on meil vaja mingit metallist asja. Minul on näiteks saak siin karastatud metallist asi. Vanasti inimesed tegid spetsiaalne siukene metallist asi oli, millega tõmmati kivi pihta kohe. Elage laua peal. Ja oli tule tael selleks. Kui tikkusid ei olnud. Aga mul on magnet. Aha. Ja siis mis siis saab teha? Saab siit sädet tõmmata siia peale niimoodi. Ja vaatame, kas saame selle sädeme niimoodi, et see õõguma läheb. Nägid, sädet lendab juba. On sädet näha? Jaa. Kas on võluväki? Ja mis juhtus? Ei ole. Ja läks õõguma. Läks? Nägid. Noh, nägite, jah. Saab niimoodi ka ja see läheb jälle kuskile tuusti sisse. Ma valan siia. Vala sinna üles peale veel, jah. Sest et sammal võtab osa ja enda sisse, et muidu ei tule tervet tohti pärast. Ärge tehke, ärge jooksutage. Kuule. Päris kõvasti on ju. Nii, ja kuidas abi kutsutakse? Kas vilistate ühe korra? No viise. Kui sa tahad abi kutsuda, siis sa vilistad 3 korda järjest väikse vahega niimoodi. Eks ole, siis päästjad teavad, sest 3 on sükkene päästesignaal. Päästjad teavad, et kui sa 3 korda järjest vilistad niimoodi, siis on häda käes. Ja siis ootad natukene aega, eks ole, paar sekundit ja siis paned jälle niimoodi. Näita siia ka. Anna siia. Juksugu. Ei, Jorgen! No, meie vaatajad juba teavad. Lastelaagrite videosid näinud küll. Tukene on kollane või? On nagu õrnalt, on jah. Aga äkki läheb veel puhtama. Aga nii musta ei ole, nagu ennem oli. Paneme siia veel peale. Uuesti kallame ta teist korda. Siis kolmandat, siis neljandat, kuuendat ja viiendat. Siis vaatame, mis värvi ta nüüd läheb. Ta sajad jordan! Ja iga korra ta läheb ta korra. No nüüd läheb aega sutsu. Me võime nii kaua muid asju vaadata jälle. Jah, seal on konteini. Ah, vett või? Ah, pane mu bussi taha sinna kukirde. Nii, mine filmi veel. No nii. Ja läbi saabki. Ega midagi. No, öelge nüüd kerige magama, kratid. Ei, saa! Tavai. Näeme järgmises. Jaa!